2026 Nongni bagai ke busuki. Bisikwtal phai Kamane ningane rang chagni ini siap tripura nongni bo butuja. Busuk ada kaham kaham lati lati. khorok Rang ni kebang katal kebang mangke nongni punya. Kawana bayi. belai kena kaitor no hambai phadi hingga father Class sono 4 sam tam ngani pono sekendari somoyo no jakan omohai ang wansukha te abani bising te ang nukha father rok no baheke father rok boirok no tuil kha mane chuba kha omohai kono ani wansukung khaika school pore te general course buzaram ma porikha porimal amo general course mane college da porikha ang general course khaipeka jotto no BA khaipeka philosophy khaika te theology khaika abo jotto porashuna khai mane bising teise ang tabu father ang mangkha hada ngani bagi je preparation abo koi bosana abo ang thangnani simi 14 bosor nangkha hostel tongai hostel engya jodo father engnani father men kai ping bosung ni no to bui jotor hamrak laikha umi phaiya nai tamo thinango tam khaine wansuk ang thinango ang amo ani kha wansok makhe jotto chini borok no sudu kai ping chini jotto kaiping borok rok no ang sanamuchungo jara borok kaitor jingnos nam naisa borok no chini nai apoi to khlainai borok no borok kaitor ni hamari manthang hinai tei borok ni na harmung no nawi tei nai ana harmung no borok ni puitumung borok na snama kaitor no puito khlai borok je na harma no mannai hinai tong ko sang borok bai father re bisingo tam fer lai